Bonjour, Roger Robillard de chez Mathias. Aujourd'hui, je vais vous parler un petit peu de la série R de Bavaria. La série R de Bavaria comporte 3 modèles, le R40 coupé comme ici, le R40 Fly ainsi que le R55. La série R de Bavaria, c'est la nouvelle génération, donc les nouveaux designs un peu à l'européenne avec les cuisines en haut, pas de toile, porte-patio. Donc une ligne qui est épurée, dégagée. Un bateau que je vous invite à venir découvrir chez Mathias Marine.